ingdeng throksi APHLC kesom arni mate Foundation Day katalonji aphan jasemet pet reception committee atum patirpi pen dak kekim kerang pen anparta me dak karko karphek kapangthir labangso asai pini rat asai kenang pusi alangtum hangponlo lapen ilitum tame chek epum tame kebadun lok thekji aphansi pini ke dak nangchetongdunlo lapen klem cherap pen penang nangdeng ke ketang asonsi theklonglo. Si Central Committee ahin pen kipuji alamthe ke lahelo, dak reception committee aphan ta churu pajirlo lapen pini dak keklem kedam along kacherap cheto abangphu pen abangpi do-an aphan tame churu pajirlo. Lapen jasemet pet rat aphan kachiningriji lahelo, ahok ahak ha aklong arat pensi kapangtang asong chadi apotsi mo Foundation Day arni sitame ilitum ahoklo lake methang methang chirung cherek pensi laso arni ta vangpo. Lasi kadokave sitame nanglitum methang asonglo, methang akhei longri apharman kachesong asonglo pu matha pen kadokave ta chebor-irepji aphansi chiningrilo lapen armu ongdung pen la 21 arni nangchetongdunji aphansi nelitum Central Committee ahin pen tame chiningri patikreplo. Kephan ko-anlo ketang ke? Oh. Kekim kerang abang. Kekim kerang aphan ko-anlo pu abang ke kaningje pu, ningje peklarvetji pu an kesung krungji sitame non anujok kesom pu abang tangthailo, non abang ke la thak kapamatdun pu laso angdeng an avelo apotsi phan 70 ketang atlo pu ilitum pudet ta choklo, athe non pini kesom nangji anujok kevan nanglang pu ason ke non kavelo. Athak kapabon nangji, mate kapamat nangji aphan an avelo. Lasi non amat abang ke ning kebiji athai ke thangta avelo pusi nelitum ahin pen kechecharlo pini dak abang pen. Te tangte sir, non alom lam kedo asai la Stephen la, laso alam kedo asai pisi pu nangtum? To, chethan alam nangleroklo pusi chethandet na. Hem isi along pine kasu harlung arki do lake lam kimi kali lapen nahok ta do, nahok ta arjulok. Sitame halaso arki ko-an kethe ma labang itum lang nangkokpo. Lasi nelitum ahin pen chiningriji lahelo, alangli Phangcho Sangho sitame kasu harlung isi kachardeng pen abang ke ning abang ke khitpedet asonte. Athema lapu-an alak lak armu kacheto along abang ke arki angden avepinji pu abang ke latum un-elo lake. Jok ta un-e lake, arnam atum ta un-e bon la-an abang ke. Lasi ining chepaningding nangpo lapen ilitum ephrang kemeponji aphansi, laso arki kapaveponji aphansi mathaponbom nangpo. Lasi nelitum anta pusonlo, lasi non kevangjilang an arni an sitame lapuson ilitum asap asap alam pen abang ke keji aphan chiningrilo. Athema lake political party pulo tangte hala kaprek kaprek asong pen anparta ladak abang armu kacheto dak nang-ongmui lang, alak alak si dak kachetoji pulo tangte lake asap asap lake dopo. Lasi anparta me la rat aphan chiningri abang lahelo, lahai hui arki angden pen abang ke kaphere kathiri abang kavedetji aphansi chiningrilo. He, lahai hui abang nelitum ta bar phirji bar chori pu alam kali, nelitum ta mathaponbomji, ko-an ma kapekengponthuji aphan ke mathaponthupo lake. Lahelo ke mati atovar abang ke. Kelele chot adim anta lepon nangpo, kengke chot adim anta pekengpon nangpo, lahelo. Lasonsi nelitum athak dambompo, lahelo atovar ke. Te kedamtang arni Dorsing Ronghang MLA kaningjepon APHLC atum ke keparlin lok asai klem atum pu. So athak nangtum isi pu. Okay, parlin komat ma labang ke menmen athak phit un, athema APHLC asong ke dak Karbi Anglong chariri pinlang. Kedamtang ma lo chari ke Congress charilo, BJP charilo. Te BJP kachari ahut dak Karbi Anglong pu along ante Pawan Kumar pen Ajit Kumar Dey Bongali aphan ticket kipichenglo pu Himanta Biswa Sarma ha Hamren along kehang artho pringet pringet dak Karbi Anglong aphurkimo along ke BJP atum helo Bongali aphan ticket kipichenglo pu dak kehang asar lang dekang ke ante lake. Hala kaparlin kali mante. Pini APHLC atum parlin ma parlinle ma. Pini dak kipu abang ke inglong arat atum ansi thurlong chot nangji lapen joklong chot nangji lapen beha bepar klem chot nangji, longle pherang long chot nangji pu. Jongsi la parlin phak pu rat atum ningje non. Parlin phak pulo tangte pena pena dei pen keche aphan itum ticket pipo apar ke. Jongsi keche aphan pinangne pu jongsi ta kaparlin thulang pulo tangte. MLA Dorsing Ronghang ke hai rat athengno ningje tha. Keche aphan ticket pipe pu APHLC atum kaningje ke lake parlin pu ningje tha la. La ningjelo pulo tangte rat kopisi mathai ma la chechinipo. Lahelo la thihek pen thai ke lahelo. Lapen development asai klem along sitame latum abang ke khamkhe, nang khamkhe dunlok pusi nanglitum aphan. Nelitum khamkhe khe. Alanglitum kachingthur asai klemji pulo klem non. Sitame APHLC pen kipudun abang ke ansose pangjang non. Alanglitum alam chak ateng pen klem non. Non longle patta ronji pulo ronvek nangpo lake. Ronvek nangpo. Seta laso keron ahut ta nangli duk thomkep seta nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte longle patta nangpi-ekthe. Lake kachingthur asai lo mante. Nangli keduk longle phar 12 lutchok seta nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte Orunodoi nangpi-ekthe. La kachingthur asai lo ma? Lunsing Teron kehai asonson BJP aparty kali pulo tangte netum ke voreng abasai sakori pi-ekthe pu. Lake ante development lo ma? Nelitum kipu abangke keduk thomkep amonit lo pulo tangte lake jok aparty, jok aphan le kroi seta laphan ke pinangpo. Hala keduk ke party pen kacharap avedet ke, ahem an cholongle pulo tangte laphan ke ration card pinangpo, pi pulo bipidet ke. Pini dak Guwahati diak tha, Diphu Medical College along si kechelang langnoi. Komatne komatne ke ahem jok ta voreng abasai ave seta laphan ration card pipe, pi pulo APHLC apot. Anke keso chelanglo pulo tangte Ayushman card avepo, latum keso abill chipiji aphan tangka chipi aphan pilo, ahem hidi longle lapen chelong chenong chejorsi latum chipi nai. Lake chingthur lo ma? Nelitum longle patta ronri pu, itum ne pupe gente. Keduk aphan longle patta piri pu netum pupe, pi pachetang non. Ta party pen phlakri. Lasi netum pudun. Lasi nelitum ke kachingthur aphan netum khangkhe. Lapen ha Biswanath Chariali along Karbi Student Hostel kekim. Lata nang-ekoi abangke kachingthur amo keklem along acheksak pu mati di. Kim non. Ingdeng thom kali ingdeng pho kim non hadak. Ihum kali hum thom kim non hadak. Seta kuti isi ra lakh phokep adim along abangke la aban hem along ingdeng si pardon un lok ma jut, kuti isi tangka jut-etlo puke lake. Kroikre dakpo nelitum ta. Ha ta ha aban ahem thulang. Ningkan kep aphrang kekimtang ahem alongsi badun lok ingdeng si lasi kachingthur asai pu. La nelitum kroikthe. Ko-an ma tangka panong la kim pemeno. Hala helo nelitum ahin pen puji ke. Tangte kijutsi karjulo sir. Ante la nanglitum sitame kachesongdun do la koila aphuthak. Koila aphuthak kopisi pupon? Koila aphuthak abangke nelitum ahin pen puji ke lahelo. Lake sorkar pen bang aron pinchongtang dolo. Aron ateng pensi phur nangpo. Lapen la koila ke lake chingjokjelo ke mati. Lasi itum aphan kenangsot angdeng ansi lake phur nangpo. Lason athaksi Arlong Sangti punon ilitum Sangti kiphur pu abang ta langroi langjeng nahok hechit. Arlong ta nangpo ke, akenangsot do ke ilitum hem kekim ta do ke ta akenangsot do. Lasi akenangsot an abang ilitum phur nangpo, lapen en nangpo. Sitame akele abang chokchelo. An kecho ason amamrang kelong abang lake siksak pu okran heno pu lasi. Sangti Arlong koila sitame akenangsot an itum en nangpo lapen abat abangke enedet nangpo. Lake dak song party dhorom alam ke lake vangvelo. Lasi nelitum ahin pen ta aron pinchong nangpo, akenangsot an itum phur nangpo, laso atengsi dam nangpo, lapen abat an abangke lake ilitum khang nangpo, kachari chalon atum tame. Lasi itum ahin pen puji. LC kesom arni mate Foundation Day katalonji aphan jasemet det reception committee atum patirpi pen dak kekim kerang pen anparta me dak karko karphe kapangthir labangso asai pini rat asai klem nang pusi alangtum hangponlo lapen ilitum tame chek kepum tame kebadun lok thekji aphansi pini ke dak nangchetongdunlo lapen klem cherap pen penang nangdeng ke ketang asonsi theklonglo. Si Central Committee ahin pen kipu jelam thek ke lahelo, dak Reception Committee aphan ta choro pajirlo lapen pini dak keklem kedam along kacherap cheto abangphu pen abangpi do-an aphan ke choro pajirlo. Lapen jasemet pet rat aphan kachiningriji lahelo. Ahok ahak ha aklong arat pensi kapangtang asong chadi apotsi mo Foundation Day arni sitame ilitum ahoklo lake methang methang chirung chirek pensi laso arni ta vangpo, lasi kadokave sitame nanglitum methang asonglo, methang akhei longri apharman kachesong asonglo pu matha pen kadokave ta chebor-irepji aphansi chiningrilo, lapen armu ongdung pen la 21 arni nangchetongdunji aphansi nelitum Central Committee pen tame chiningri patikrimlo. Te aphan ko-anlo ketang ke? Kekim kerang abang? Kekim kerang aphan ko-anlo pu abang ke kaningje pu, ningje peklarverji pu an kesung krungi sitame non anujok kesom pu abang tang thailo, non abang ke la thak kepamatdun pu laso angdeng an avelo apotsi phan 70 ketang atlo pu ilitum pudet ta choklo, athe non pini kesom nangji anujok kevan nanglang pu ason ke non ke avelo. La thak kapabon nangji, mate kapamat nangji aphan an avelo. Lasi non amat abang ke ning kebiji athai ke thangta avelo pusi nelitum ahin pen kechecharlo pini dak ke abang pen. Te tangte sir, nolom lam kedo sai la step aphan la. Laso alam kedo sai pisi pu nangtum. To, chethan alam nangleroklo pusi chethan det na. Hem isi along pine kasu hardung arki do lake lam kimi kali lapen nahok ta do, nahok ta arjulong. Sitame halaso arki ko-an kethe ma labang itum lang nangkokpo. Lasi netum ahin pen chiningriji lahelo, alangli Phangcho Sangpho sitame kasu hardung isi kachardeng pen abang ke ning abang ke khitpedet asonte. Athema lapu-an alak lak armu kacheto along abang ke arki angden avepinji pu abang ke latum un-elo lake. Jok ta un-e lake, arnam atum ta un-e bon la-an abang ke. Lasi ining chepaningding nangpo lapen ilitum ephrang keme ponji aphansi, laso arki kapave ponji aphansi matha ponbom nangpo. Lasi nelitum anta pusonlo, lasi non kevangjilang an arni an sitame lapuson ilitum asap asap alam pen abang ke aphan chiningrilo. Athema lake political party pulo tangte hala kaprek kaprek asong pen anparta ladak abang armu kacheto dak nang-ong mui lang, alak alak sita kachetoji pulo tangte lake asap asap lake dopo. Lasi anparta me la rat aphan chiningri abang lahelo, lahai hui arki angden pen abang ke kaphere kathiri abang kavedaji aphansi chiningrilo. He, lahai hui abang nelitum ta var pheji var chori pu alam kali, nelitum ta matha ponbomji, ko-an ma kapekeng ponthuji aphan ke matha ponthupo lake. Lahelo ke mati atovar abang ke. Kelele chot adim anta le pon nangpo, kengke chot adim anta pekeng pon nangpo, lahelo. Lasonsi nelitum athak dambompo, lahelo atovar ke. Te kedamtang arni Dorsing Ronghang MLA kaningje pon APHLC atum. Okay, parlin komat ma labang ke menmen ta thakphit un, athema APHLC asong ke dak Karbi Anglong chariri pin lang. Kedamtang non lo chari ke Congress charilo, BJP charilo. Te BJP kachari ahut dak Karbi Anglong pu along ante Pawan Kumar pen Ajit Kumar Dey, Bongali aphan ticket kipi chenglo pu Himanta Biswa Sarma ha Hamren along kehang artho pringet pringet dak Karbi Anglong aphurkimo along ke BJP atum helo Bongali aphan ticket kipi chenglo pu dak kehang asar lang tekang ke ante lake. Hala kaparlin kali mante. Pini APHLC atum parlin ma parlinle ma. Pini dak kipu abang ke inglong arat atum ansi thurlong chot nangji lapen joklong chot nangji lapen beha bepar temlong chot nangji, longle pherang long chot nangji pu. Jongsi la parlin phak pu rat atum ningje non. Parlin phak pulo tangte penap penap dik pen keche aphan itum ticket pipo apar ke. Jongsi keche aphan pinangne pu jongsi ta kaparlin thulang pulo tangte. MLA Dorsing Ronghang kehai rat athengno ningje tha. Keche aphan ticket pipe pu APHLC atum kaningje ke lake parlin pu ningje tha la. La ningjelo pulo tangte rat kopisi matha ma la chichinipo. Lahelo la thihek pen thai ke lahelo. Lapen development asai klem along sitame latum abang ke. Kardom, kadokave media korte aphanta, lapen pini labangso media nangkelang an akorte, media kethek ding aphanta aphrangsi neli ahin pen kardom pajirlo. To tangte pini ilitum, nanglitum aphan nangchopha, nangte nangkehang nangkok alamthe, nangte rat aphan kepachini nangkok alamthe abang ke lahenlo. Pini nelitum dak neli abang ke penang ladak ingdeng throksi, dak Kamar Tisso Rong kepathu along klam along, labangso APHLC ingdeng throksi kepaman ponji amei, labangso reception committee neli president lo, lapu Rongpi Sangho ke general secretary lo, lapen lapu itum central committee spokesperson dolo, lapu Ronghi Sangho dolo, lapen ke lapu central committee youth Bey Sangho lapen kadokave kethe keding atum dolo. Lasi nelitum reception committee hoi pen kepachiniji abang ke lahenlo. Pini ladak Kamar Tisso Rong pathu aklam along ingdeng throksi APHLC amahang kethek labangso ketalonji, matangte ameipi kepaman ponji abang ke pini stage lapen kadokave donri lapen ke kadokave la field along karkok karphek pusitame ketangtang ason alo. Lasi kadokave Karbi Anglong West, East lapen Dima Hasao arat aphanta choningri alamthe abang ke lahenlo. La ingdeng throksi Arkoi achiklo tarik 21 labangso APHLC mahang kethek apharman ke nanglitum kadokave homosti lapen atok ano lapen havar kedo-an atum sitame labangso APHLC mahang kethek ketalon arni kevangpet pu pusi nelitum reception ahin pen choningri padikrimlo. Lapen ke pi pusi ilitum chetong nangkok ma pulotangte APHLC ke isi regional political party lapen itum tribal jitu labangso kemang Halabangso kemang alamthe endam pensi ilitum pini APHLC asong ke hemprek longvek nangji, lapen ke ilitum kedotang labangso Sixth Schedule a-constitution ingtangvek nangji, labangso kemang pensi kadokave inglong aso do-an, lapen ke ladak Okhomia, lapen ke Adivasi, indigenous tribe do-an, lapen indigenous akhei do-an sitame ilitum eklaivet nangji, lapen ke ning isi pensi chesongji pusi labangso amei abang ke ilitum ingdeng throksi angdeng abang ke paman ponlo. Lasi labangso amei along kadokave kethe kiding ilitum dhormo chipupepin pen komane komane kebihek the-o pu chipupepin ra ilitum labangso tarik 21 Arkoi achiklo kevangpetji aphansi neli ahin pen ke kadokave kethe kiding riso ejang sarpi sarpo aphan choningri pade klem. Kardom.